No a ja po przyjdzie 50 do Budyšina, wtedy bych już A a B readonie, a dokąd ja na rycie chcę, wiezo do tej A readonie, a wtedy nie miachu tam żadną jędzelčinu w Budyšinie. Jenoś Łacinę. No ja, co mi wyszło ostanie się, bo jsem si na tu Łacinę dał. Ale ja prawie, tu ja dżęsto skoro jeszcze tak dere w obkniżu, kaž leto jędzelčiny, dokąd to by się mój najlepszy uczeń, któregoż ja jsem dożywił, Anton Nauka. Woprawdzie, gdyby on nie rozumiał nas ze stylu ryciu tak zbliżyć, no a kuži wiesz, to Łacina dżęsto oznamienia, kuži spokojem też nie trzeba tu czynić nic. A co niż ja jestem dość spokojny. No a ja dla toho jsem potom też, to by się potom, tam nie trzeba się wtedy potom doktor Micz wiele ryczyć. Ja jsem potom přivocoval a jsem potom šel do toho Lipska na ten studii tej slavistiky v učastvo.